Lub 5 hlis ntuj vas thib 22 na, xyoo 2022 na, peb mus de ib co no lawv hu tias khoom muaj nyoos no na, ntsia seb puas ntev qab na. Ub, de tau ntau kawg thiab os. De tau ntau kawg thiab na. Tau ib phiab tom no thiab. Cov no ntag lauj. Tus no na, tus no yog tus huam nab ua noj na. Tus no yog tus txawj ua noj tshaj plaws na, tus no na. Tus no yog tus meb kis na, tus no. Tus meb ua hauj lwm na, tus no tus meb kees ua peb kees na, tus no. Ces saib seb nws ua rau peb noj seb puas yuav qab na, cov no na. Nws tab tom yuav muab coj los mus hlab dej kub kom tuag, ces nws mam muab coj los mus ntim cia na. Tau ib phiab no lawm, cov no twb yog muab tsaug tas lawm. Ces tsaug tas lawm, ces tshuav cov no na, tseem yuav tab tom muab hlab dej kub na cov no. Tsis nyog qhov mus de kawg nkaus li. Tshuav ib hnab pem no thiab. Ib hnab nkaus no, ib hnab nkaus na. Ib hnab ntau ntau. No, ib hnab tag nrho nyob no. Koj tau muab koj cov koj coj mus pov rau ua chiv rau koj cov tod lawm. Ces tam sim no ces, koj puas tau tso ntsev tom? De npaum npaum lawm. De npaum npaum lawm. Yuav muab hlab ntag.